Sbedd-it. Voilà. Azul fell-awen. Teɛlmem d acu-t wass-agi? D acu? 1er novembre. D acu lmeɛna-s 1 novembre? عيد الثورة. Ah, tgum ṣaḥ. Yum ccuhada. Wigi akk i yellan akka dagi d ccuhada. Taddart mliḥa. D acu-tt la date, d acu-tt? 1900? 45. 54. 54. 1 novembre 1954, ndalaɛt ثورة الجزائر. Tkumaṣi deg yiḍ. Acḥal i teqqim? Melmi teḥbes, i tfukk ثورة-nni? 1962. 1962. 5 juillet 1962. Acḥal i teqqim ṣafi? 7 snin ونص. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tecfum akka d asawen di lehna. Kul ma yadis 1 novembre. Acu lmeɛna-s? Tɛellemt tagi? الجزائر. Tɛellemt Lezzayer. Ɣef tagi fi mmuten ccuhada-agi. Asmi mmuten, tɛellemt tagi fi mmuten ccuhada. Donc ass-agi-nni ilaq ad tt-nḥasen. Tɛellemt-agi-nni ilaq ad s-nexdem azal. Tagi ma tesɛa lqima. Akka? Azul fell-awen akkit, lɛeslama-nwen akkit, wid i d-yusan ar dagi. Ass-agi, tma l'activité-agi nxeddem akkagi, comme yeɛni tella toujours, nxeddem-itt toujours. D asmekti, ad d-nesmekti widak yemmuten yeɛni ɣef tmurt-agi, xedmen, juhden ɣef tmurt-agi. Yerna ad sen-iniɣ ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa akkit. Ayen i s-nexdem drus. Yeɛni aql-aɣ nessaram toujours ad nexdem ayen lɛali, yeɛni toujours. Yerna comme nekkni yeɛni comme association culturelle aql-aɣ nerra-yasen tajmilt. Tanemmirt-nwen akk.